Jadi parjolo mondok moleate do kita tutuan dewata siala holong do asini rohana boy hita marlas niroa apala ditikion siala naung majalo pasu-pasu pardongan saripion layan nami do inang bau nami apala ditikion ima diombas nami diombason. Jadi di tulang do nat tulang nami kami siam bere do ibe bere songong ni sian perserakan marlas niroa situ tuh loh kami siala nang majalo pasu-pasu pardongan saripeon laya do inang bau nami pita-pita nami tu Tuhan debata saya anggia ma rumah tangga laya do inang bau nami on menjadi rumah tangga sitiron nami di joluan ni arion imatang yang nami tu Tuhan amatan amar Tuhan debata. Jadi tang yang nami be tu Tuhan saya anggap ma tulang do nat tulang nami on. Saya mau terus asa boy babing-abing popu satu marnini do marnono imam pita-pita nami tu mata namar Tuhan debata. Untuk oleh kami dan nang bau kami semua bersuka cita. Sungguh kami berbahagia karena berkat yang luar biasa juga kami rasakan sebagai keluarga besar kita di Poparan Poki. Doa kami lah kepada Tuhan, mudah-mudahan menjadi rumah tangga yang dapat kami tiru di kemudian hari ini. Elai dan Inang Bau, satu hati satu pikiran lagi orang lain dan Inang Bau kami. Itulah yang dapat kami sampaikan. Dan satu hal lagi yang dapat kami sampaikan adong songon buat tangan nami tulang do nan tulang unang berek kamu sian nominalna alai sian nas niro nami do nau baik kami on sehingga ma martamba rezeki na tu jolone arion gimana boy siap kami bere do ibe bere tu adong nama baik. Terima kasih, puji Tuhan kita ucapkan kepada Tuhan karena semua karena kasih karunia-Nya kita bisa diberkati sampai saat ini. Kepada Inang tua dengan Bapak tua sehat selalu, panjang umur, mudah-mudahan dengan adanya pernikahan itu kami dengan Eda ini diberikan kesehatan dan panjang umur. Amin. Sampai sahur matua, Bapak tua dengan Inang tua ya Inang tua, Bapak tua. Begitu juga dengan Itoku dengan Eda. Ya jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Ya sampai semoga berbahagia. Dan harapan kami doa kita bersama cepat diberi momongan. Biar tambah poparannya Opung Pongki. Terima kasih. Mau lihat dia matutu di lasiro hata sian hami be on mahita poparan puto pupoki dohon dohamu isi ala nuwe lasiro hata untuk pengantin mahudok kata hata kan di hamu pengantin asa do konstitusi menon me tua lala matu sikoru di dulu di berbuat tua anak tua baru mamu dongamu saya matua baik tu bapak tua do inang tua saya mamu padua alai hamu ma komandan nami ketua nami gorang dope panjang dope perjuangan tu pengantin Tuhan Yesus memberkati keluarga kalian semoga kalian berbahagia inilah awal dari perjuangan kalian amin Amin. pada nami Gabi Pak. enak king atuh ke sini ke sonari beco rap
bahoras ido. Tabereng teki. Nakon nami doho parumen nami. Namangalia pasugabi pasuhoras dohot dupa pangurupion di kasubuton nami. Anggia utong marparbuinon bodi jalo kami tan lubobi nakon nami do parumen nami. Luhut hira uli hinadengan di pasamuna amat tadi batama pasaton akka pasuna. Horas berdongan moliate. Jadi songanima di parumen nami do di anak nami. Buat ma inang parumen tuluhali baik satu sakuni anak kon namion. Tuluhali ambil sebanyak-banyaknya bikin kesakuan kami kesaku jasnya. Lain, dia tukang foto pemasuk. Iya, ambil satu kali. Iya. Masukkan ke jas. Iya. Iya, dua kali lagi. Dua kali. Buka kantong di jas minum. Iyo. Banyak ambil inang permen. Iyo. Morosono to, ma, tepuk tangan. Morosono parumahan nagugu memasar hebe, malu hebe ngon. Iyo. Sekali lagi inang, ambil sebanyak-banyaknya. Iyo. Oh loh, oma parumahan si lulu hebeng. Mau lihat ya mak di yang do di anak koniba. Jadi dia mau boru, padi pos manyangan nau coba. Padi pos manyangan nyon. Turun batu toro. Iro, padi kampengan nyon pas sama tu ini tu peribatai. Turun batu toro. Ya, jalan Saudi. Jalan. Jadi mau lihat yang raza nami di pasar taima tu razai hulur nami marga sinabela. Gabe jala horas. Tiniptik sanggarinna ubay kurhuruan. Jolo sini kumargenna asabinoto partuturan. Hami raja nami marga sinabela. Ya hami marga malaw. Ido. Mau lihat mak. Marap para sidoli mahami tu hamuna bolo di pangururan ido ibar-ibar tubuh mau. Rohami manda botok kamu para sidoli. Pasahaton sinamo ni boruta nauku jalohami siap pemurota. Pasahaton nami mohon omma guarna sinamo titim maraku. Para sidoli mulai sadarion si sadaburu mahita diri peni borutai. Hami ma pangitubu hamuma painudun. Molo hami jolo hamu mai pudi. Molo hamui jolo hami mai pudi. Diakka ulau nadat ulon nauli nadenggan ni pamorota. Dison otik sosadia hupasatami songot titi marakupon las maruhamuna para sidoli. Asa dohonon nami ma asa siti ini sopa odong les di rumah. Otik sosadia no pasatami amat tadi batamat tong namanggohi pasu pasu. Pasahak makang. Ido. Ido. Mulak mau se. Jadi hubasat kami bakati otu hamuna para siduli nami. Jadi mau lihat madi di bata, mau lihat manang dihita. Dia mu keluarga besar sinabila. Gabi. Nunga di pasahat tamu di son sinamo ni burutan na gudangi. Marapara may hita mulai alat non sa tero di ujungna di nasaut buruta tu berenami. Gabi. Songon natin ni tua dohonon bagot nama hal to men ni agatan ni Rubian. Oras sami nama jalo lamugad da nama yang nama ngalian. Matutu. Nakin dia tahu kamu si sadaburu mahabe hita kuberenamion. Molo julu hamu hami budi, molo hami julu mangi mahamu siap budi. Hamu matutu pangitubu, hami panginudun. Si sadapoda mahita tutu
kuboruta dohot tu helata mulai hanon 1 Juli nyari. Matutu. Jadi sidonon nami keluarga besar Sinabela asa songon hatani na tua sidohonon atur haduken na tugu-tugu ni lobu atur hatiti tugu-tugu ni horwo nang sarma tua ma keluarga Sinabela patugu-tugu paupu 1 namar nini 1 namar nono Matutu. balitang mabagabe tumudalo sitaduan arita matutu marapara ala olo do hita marsi paululuan Matutu. songoni masawate hata nami hu among keluarga besar Sinabela hata nami itu buruta do helata ma ate. Olo. Jadi Apa si Doli? diho bere pawel adorang so hudo hata nami ubere do uboru parjul ma johulai do huito ate le do ito yari nauli yari nading ganon las marohamuna nunga majalo pasu-pasu perbagason beriodo guru nami sia joroni tuata meritena posona nunga martaba parumai mulai martaba parumai itu sayanggi ma martaba taba silas niroha ihamu hanok kujulan narion molotung sopigie be hami naro ibotom doa kaparibamu las marham aka halangan nauli nading gama sude inon terlumubi ma kuparibamu adikmu na di Lampung dah sayang kit mai pasu-pasu di batahi tahanok kujulen narion marsia minak kita songon lapat nigal marsi tukol-tukolas songo suat di robian asa atur haduka men na tugu-tugu lobu atur hati tito ni orbo nang sorma tua ma lai do ito patugu-putugu paupu 1 namar nini 1 namar no Matutu. songoni mahata sauti kulai do huito jadi hubere nami si Pawel nakin nunga majalo pasu-pasu perbaga suka musia tuhata marhiti na posona jelas idok nakin ni tung naso jadi sirang yang goso sinirang ni hamateyan dah berkuat imanmu alani jama sonarion olo do goyang iman nate alani adong lagu pihak ketiga ate gudang aka perongrong pangariba gudang nama jait tano apa gudang dunia marga pajaitan ate beda-beda jadi mulai keluarga yang paling kau dekati apa paling kau hargai keluarga Sinaga keluarga Malau keluarga Turnip alai mulai sadarion unga masuk nakin keluarga Sinabela keluarga Siturus dan seterusnya jadi on awal permulaan belajar di parumah tanggaon molo sekolah adong tamakna kan itu molo parumah tanggaon tidak ada tamat-tamatnya belajar terus jadi malo jalan na paling utama si dohonan ni tulang adong kata ni na tua-tua nama dokon emeni tabatua na pihak di pinggir pasu burjumar na tua-tua asatong di pasu-pasu Matutu. as komersia mina kamu songon lapan higaul marsi tukol-tukolan songo suat di robian sadahamu tu dolo dapat apa pagana lomak rap tuturuan manawa natio ado kata ni natua teman nama dokon habang masih buruk songgok huatas ni durami molo sahalak muruk sahalak si bedami ate unang porang na paling utama molo tu baru nami baru Sinabela gampang iyo molo ijolo ni Sinabela baru ni raja doamu ijolo ni Sitorus baru ni raja mulai masuk sadarion masuk nganak kinai saka baru melau kan baru melau namuran membuat rohani marga melau molo marga Sinabela marga Sitorus rotu tongan ni rumah tangga muna sediakan air putih cukup alai molo tu jamu ni Sinaga menang marga melau marga Turnip ator bain bapa teh manis atau kopi susu ator itu buru ni raja do hape masuknya malo ma buat roha itu na paling utama ator buru ni raja kok bereng kakak munian buru segian bapak tua torin na huiba kan buru ni raja jadi nakin otik gudang nakin nahatan apa dokai ekon benomu main na gabe pedoman hidup muna
pasu-pasu ni tulang sebelah langit. Songom mengalepparkon batu gunung molo nete ilepparkon masur-sur do gudang. Songo di do molo soba marhula-hula manak mardonga tubuh elek marboru. Dengan mardonga sahuta negara on Pancasila ni rumah tanggaon. Dah. Jadi oti godang hatani bapak tua, bapak tua mate. Ido. Oti godang hatani bapak tua, songon hatani nautu-tu dohonon gutur mangalumi maasimu mangalabohi. Molo hurang padok ni bapak tua. Dewata mana manggohi. Tarsongoni mahata sahotik sian ula-ula malau si salo tete marakop. Buti ma upasaham amus nabila. Horas. Lae do tamu itu oma ulos pasamot nalaho pasaton nami tulai kudo ibotoku lasma bada do todimu tupakon niasi do holong ni ruhani debata tung songoni pe ulos pasamot nanai pasaton nami tuhamu tung songono pe ulos pasamot nanai pasaton nami tuhamu lasma rohamu majalo Oma na terbaik kami nabui mangulus ibadah do todimu tuhatama nama masulai do ibotoku asang gia tong tujulan niarion lam gajang umur ni botoku doho laiku. Jadi ada orang sohu apa ho kami lae do tamu itu songo padok nina tua-tua ma dohonokku tulai do tu itu ador haduka tanggoi hok ni lobu ador hatiti tanggoi hok ni horbo nang saur matua ma laiku do ibotokku patugu togu pahopu saha tuna marnini saha tuna marnini pinatikon hujur ma tutopini tapian manang tu dia pe hamu mangalaka saya tu sima dapot warsaulian eme sita betua parlinggoman ni siborot amata debata si leo tua horas mahamu di paroro Ulos pasado, ulos na uli si kantang
Ulos bersama toh Tiap mai pasti panjala Rasolat Jala pepeng sorma tua hitabe Arti ulat belakku Boru kilat tebe parubai Masih jua kita diakana hurang Ature hita diakana hurang teka Tak pasti dipapar sandisia Tahu lama holok setiap Tuhan Araut mau kalah siang hologan Terpaurun hita dudolok tutaruhan Ulos bersama tong Ulas nauli sikat dan rapuong Pasat umat mulai sila sapang Pasat umat tuhoy topi naribo Horas. Abu usaha lima ngali among nak sampai pelilik kolom mirdong. Ala na do akapartikian. Dihamu helaku doh buruku. Clara, saya harus campur bahasa Indonesia sedikit karena kamu belum ngerti 100% bahasa Batak, tapi harus belajar nak. Harus belajar. Ini pesta ini luar biasa. Kalau Namboru Musimatuamu tidak bergaul dengan keluarga dengan baik, ini tidak mungkin bisa terjadi. Ya, kamu harus belajar. Sebelum kami mangapehon ulos helaot tuhamu helaku, kamu mau berjulu helaku. Las rohanami, aladus roha dohot itu dohot lai, bu italasanaho nulauno sonari. Adong perlu sihataonokku tuhamu nakaning dahang doli malau nungaridokon ikon parohanomu 5 patik, patik gereja, patik adat, patik bernegara. Hari ini hari yang sangat luar biasa. Kalian sudah dianugerahi berkat Tuhan melalui ini adalah awal dari masa depan kalian. Oleh karena itu, langkah awal ini kalian harus lakukan dengan baik supaya masa depan kalian bisa lebih baik. Hari ini juga hari yang sangat luar biasa, di mana dalam liturgi gereja Katolik memang tadi kita tidak menggunakan itu. Hari ini hari yang sangat luar biasa bagi umat Katolik. Tuhan Yesus mengatakan kepada murid-muridnya, dikala mereka mengalami hal yang sangat luar biasa di puncak bukit, Tuhan Yesus mengatakan, jangan menyampaikan kepada siapapun hal ini sebelum anak manusia bangkit dari antara orang mati. Artinya apa? Apapun yang kalian alami dalam hidup kalian, baik itu kebahagiaan, kesedihan, kegembiraan, kekecewaan, jangan pernah sampaikan ke orang lain. Karena itu akan menjadi sejarah perjalanan hidup kalian, menjadi saksi hidup perjalanan kalian. Karena akan tiba saatnya kalian akan mengatakan itu. Sebagaimana pesan Tuhan Yesus kepada para muridnya, para murid tidak menyampaikan hal yang luar biasa itu
kesedihan, kebanggaan, kegembiraan, ketakutan tidak mereka sampaikan. Itulah pesan Tuhan Yesus. Tetapi pada saatnya ternyata sampai kepada kita saat ini. Para rasul mewartakan kabar keselamatan dari Allah. Kabar keselamatan itu sampai kepada kita. Maka dari itu kalian harus bisa saling memahami, karena Allah menciptakan kalian berbeda. Kalau perbedaan tidak ada, maka kalian tidak akan pernah menerima sakramen perkawinan. Terimalah perbedaan itu, bicarakan apa yang terbaik. Ya, masih banyak yang bisa Bapak sampaikan nanti, tapi pesan saya, melangkahlah di jalan Tuhan, cari keluarga, karena dalam waktu dekat kalian akan ke Jakarta. Maka di Jakarta pun banyak keluarga, baik itu keluarga Sinaga, Sinambela, Malau, dan marga-marga yang lain, hula-hula, Tulang Sianturi juga, ya, Tulang Sitorus, ya, cari keluarga. Ingat, kalian harus taat kepada orang tua. Apapun yang diajarkan oleh ibu, mama, ya, nah ya, terima dengan baik. Walaupun kamu ada rasa penolakan, tapi terima. Bunda Maria telah melakukan itu. Maka Sang Juru Selamat hadir. Itu pesan Bapak. Selamat berbahagia dari Bapak dan Mama serta kakakmu dan adik-adikmu. Kami akan membawa selalu rumah tangga kalian dalam naungan dan lindungan Tuhan. Apapun yang kalian lakukan, lakukanlah itu dengan hati yang tulus, ya. Kasih tidak pernah menuntut, kasih memberi. Maka berlombalah kalian melakukan kasih terhadap yang lain. Jadi saya harus nyontek lagi. Tubuh laklak, tubuh sikoru didolok ni purbatua. Tubuhan anak mabo, tubuhan anak tubuh boru si buat tua mahamu dongamu nai saur matua. Mapoki bahul-bahul pasalongan. Firma to dimuna luju-luju ma aka pasamotan. Sahat solu sahat matu bortean ni tiga ras. Nungahu pasahat hami ulos hela dohot madar helaon sahat mamu tupanggabian sahat ma tupar horasan. Siana dua kabesada abu boru tuhe laki tu burju Oma hela ulos hela ngalaho pake omu madar hela ulos hela ngasahat naki oma madar hela ngalaho pake omu mangulahon aka ulao diaka hula-hula musude dihami sinapela di tulangmu malau dosude aka hula-hula
muna tujulan nyerion ringgas-ringgas mahamu mamake uloson songon guru nami nakani cinegar songoni ma apa makena ulos helaon mololau hamu tungulaun ni hula-hulamu Gabe maho boru, gabe maho boru, rapoke laki. Gabe maho boru, gabe maho boru, gabe maho boru, rapoke laki. Parburi si uti apa? Wah, mama katahon. Mau lihat madi tu hatta? Mau lihat madi hita salukta? Dilas niru hatta apa ada di tikion? Dinang mabuka rumah tangga. Ima boru nami. Nagabe helamuna marga sinaga. Di sela ni rohami pasatun ulus si torok rabu. Tuhamuna dohon ma son hatanina tua-tua lomak masih dijuang lomak soni baboan asaman na tu dia beto kamu mengalakta tu si mahamuna diramoti Tuhan sahak masulu satu wetan upasa tami ulus sto rabot Tuhamuna sahak mai tatu nagabean jala sahak manang tupar perasa gawe oras bae namang kondang naik Masuk siut ya bang, di Habirang, Negebi. Tahu duti mamu saya mang bro. Orang Negebi. Jadi gabe majalah ora samang bro. Dison apa hono nami matuhamu ulos panggabe ulos pakurasi. Di ulot di bagasa sadarion anggia ma amata na martua di bata pargonggom di hita. Asa dohono nami masongon ni dok ni tua emisita batua ina parninggoman di Siborok. Amata di bata si lo tua horas mahamu di parorot. Sa solu sa tobotian ni 300 tohomay di bitang tohomay di rodang di bulan. Lunga hupasat kami ulos panggabe ulos pahurasi tuhamu. Sa may ito panggabean, sa to parhorasan. Ho di ramot Tuhan. Jadi mulate ma dituhatta. Mulate manang dihita saluna. Dihamuna keluarga ni pamuron nami marga sinaga dilas ni rohatta di baga seperti kianon di nama jalo pasu-pasu boru nami do hela nami siatu hatta totong do hita saluna marlas ni roha dison upatu pahami do ulos ni daging yang gotot di tuhatta do namang ulos hita saluna go masongon hata nina tua-tua ador halukka tugu-tugu ni lobu tali pasa tanggoi hok nyorbo nang sorma tua mahamu nakapamoron nami saluna keluarga besar si toru si sinaga pairing-iring pahoppu sahak mamu tu namar nini saur sahak tu namar nono gabe majalah horas monang-monang Iro Pak Isak rodo Pak Isak sorpi matulang oh besar oh gabe mak Emang bro. Oh lo tulang. Oke. Jadi ada orang satu rasanya. Jadi dihita namar dongat tuh. Kamu buru kursion. Namar boleh berserak-serak. Kursi. Boru bere-bere. Pakai serba susah. Kursion. Mau lo parmedan. Udah. Berdiri sebentar dulu, bergeser ke sini. Parmedan pira pak mereka. Mau lihat mari tu hatta. Mau lihat menang dihita salhuna. Bison rohami simetuang. Masih metua metok tuhami. Ngeyala podo baburu nami. Kan? Opung. Opung. Lupa nak kimacalo cabarnyo. Utok-utok. Lupa. Aturannya kosa ada tusun utok-utok atau. Inu cabar ni betua. Ali lupa nak ke tole mak. Sikok me sudah iya teh. Jadi mau lihat itu hatta. Dilas niro hatta among boru na lagu sadarion. Dinang dapota rokap. Yanak komunay nagabe hela nami. Boru namion nagabe paromemmo. Pangido aku, pangido nami saluhna.
tu amang buru doh tu na buru na poso dope buru ko maloho na buru maloho itu mangaju dah maloho mangaju sisa data miyak kita ang giyat jol mana haseon na ulo mangihut nagabi pangihutan di akka keluarga ta si toro pinoparo pasu-pasuon ni tuhata asa dong pehuti hutota tuak kari na mangihut asa dohono mah songon hata ni na tua-tua lomak masih juang lomak soni bawawan asa manang na tudi betok kau na salhukna tarlumowi helak ko buruk ko mangalaka tusima di dalam di tuhata tu bulatan si koro di dolok ni purba tua tua anak mau hela tua buru dongamu mayetong saha tuna saur matua saha masulu saha tu betian upa saha tame ulo si torok rabu nalao pala dagingmu anggo nama masu-masu amatta debatado parhitian duhami tangiang do si pangidon nami anggo na pasuton amatta debatado di pasu-pasu debatama ho hatok marat merburu tuak kari na mangihut asa tu dia ho mangalaka tu sima ho diramot itu hatta gawe majalah horas amang permusik gawe majang godangi jadi dak pula mangilit kita langsung mak nah gawe majalah horas
majala gabe serta bima di tua-tua nami terlumo bima di hula-hula nami di sana teh aka amang. Pertama sekali bagi Aparah sama Pariban, kami di sini dari Paribanmu, juga Namborumu, kakak sama mertuanya si Ira merasakan sukacita yang hari ini. Semua ini yang hadir ini adalah karena berkat Tuhan di Apara Sinaga dengan Clara. Semua mendoakan, baik yang muda, yang tua, sampai anak-anak bersukacita. Itulah yang paling terbesar hari ini. Jadi melo di hata-bata madokon, puji matur diku unang lupaon dengan nibasana. Sembahlah Tuhan, karena Tuhan pangalu-aluan. Nakin nunga godang hata sienaka na tua-tua. Tarlumowi masian hula-hulata sinabela. Anggiat matutu marurat marperbui di rohamuna. Molo sadarion mungkin dang terjalo hamunai. Alai anggo tujuluanon lambat laun waktu akan menjawab. Dan kalian dan doa kami juga, semoga keluarga kalian adalah yang pembawa berkat bagi keluarga Sinaga, keluarga Sinambela, terutama di depan Tuhan. Ini sedikit mungkin kakak kita ini mau ngomong sebentar. Selamat buat Poel dan Clara. Kakak cuman bisa mendoakan semoga keluarganya bahagia terus, cepat dapat adik kecil, semoga bahagia dan rukun terus, harmonis terus, saling menopang, saling mengayomi satu sama lain. Apa ya? Kalau apa yang bisa kakak kasih, mungkin nanti terakhir ya. Biasanya yang terakhir itu lebih spesial kan, nggak bisa dibawa di sini soalnya. Itu aja lain dari kakak, semoga doa kakak semoga Tuhan selalu memberkati keluarga kalian. Di son hami dibuan hami do songon ulos si toro Prabu. Anggiat matutu songon torok ni uloson poparamu tujulo narion. Asa do husar sore hami matong songon narion ni tua-tua. Bitang narung risto bunna sumorop. Tubuhan anak mahamu, tubuhan boru pe atong trop. Asa saat ni solu masahat tubotean. Nunga saat ulau seleron di pasahat tamu ulau naguk. Tuhula-hulata marga sinabela. Sahat ma atong hamu gawe jala horas. Matutu. Sahur sore hami salinai. Asa pinatikon hujur ma di tonga di tapian. Tung tu dia tong hamu mangalaka. Tusima hamu dapotan persaulian. Atong nama lo nami. Bae makami. Atong nami maulus. Bae mana hobartus yamang. Jadi nakatai matutu di laiku marinang bau na mati berketepatan baru muna di jauh nai baru madulang baru ini receh detong sere jauh luan nyom malak nak. Jadi di los rohamuna lae
dohot inang tumas ceras do tong rohanami digokon do juju ni laiku sian sirokan tuhami ikorodo hamu ina laiku do sugope di tong do pasingot tuhami ikorodo hamu na jadi tong do donok kumulai tok tulai tong digokon do juju muna jadi les dilas nerohamu nai lai dohot inang do dai marlas neroha jadi sohon hatene tua medohon nami andor haluka matutu tugu lumbu andor hatiti tugu horbo nandak sorma tua malai kudo inang patugu hopus sama tu nomor ini sama tu nomor nono ya sohoni mah nang di hamu pariban jadi selamat menempuh hidup baru kalian telah menerima tadi berkat dari Tuhan melalui naposonya camkanlah itu di dalam rumah tangga kalian. Permintaan kami dari Rokan Sahuta Serokan. Tuhan di setiap keluarga kalian, apa persoalan kalian, Tuhan Yesus selalu menyertai kalian. Itulah permintaan kami. Jadi soal hati tua madohonon nami, tubuh melak do sikori dulu di perbatua. Tuan anak matok kamu tuan baru, dongan rumah satu na saur rumah tua. Jadi apa rusin nami, apa satu nami. Baik kamu musik nomor tu sih. Tema yamang guru nami marga sitorus alai pasata mudo tuhami pakata yonon tadai maamu nai boto hamu hami tulang muna perbapea bagasan jadi sonom madok nami bebere madok paupu madok mulate mahita tumata pardengan basai alana tir-tirdo pesta parbagason munaon toma lasmaro hamuna tujolo naneron tubuh mariamu aka persaulian, aka pangomoan, aka rezeki. So ni ma hatan na tua nama dok balik tek bagabe menat madako siduluan. Ngados rohamu ni paupunami wer kami marumah tangga. Sa maita saluna tu pergabe tu parhorasan. Sa masolu sa ma betuboktean. Sa ma pesta pernikahan munao tu panggabean tu parhorasan. Lima. Oras mana mang boru dohot tidak boru. Maramang boru dohot marna boru. Maramong gua tu son. Jadi saya terdon ni amang boru mulai boto kamu putonggok anak nggak mau. Jabu ni upuk kamu mah gabi jabu nami lubu. Mau lihat ya? Guar upuk boto. Nah, ada kola saya nonokku guar nabagak ngai. Hati gelar opung budan dangi. Jadi lasroan nami di bawah-bawahmu di naung marumah tangga bere nami di sodot bere nami tuglas rohanan begesa rodo hami sude aka among munasian medanon jadi dio amang boru do yo na boru asa saat ma diholas ni roa sa do naggabe dapos songo kata ni tua ador aduka ma patugu lubu ador titi patugu warbo sai gajang mau mumru nang lelek paupu babi ngag paupu sa mau tu namar nini sa ma tu namar nono di boru nami do ibere nami mau lihat mak nunga di pado mutuania munakinin di pasu-pasu amu marite naposona ima amata pastor ingotamu mai sisada tahi mamu sisada roa sadagi saropang mamu asada bot songonata tina tua dikijang main narirang itu runa panggonggonan badam muda saja disirang saleleng mangolu mamu marsia holongan asa tubuh ma latani sikoru ilabung bunga-bunga tibu ma di depas-pasun debat tadi amu anak martindo doho boru donga muna mai satu na saur matua pinatiko kujur mai joloni tipian mana ngaha diulahmu manak tu dia umar huta saya sudema tok kamu diramoti Tuhan di sokuwa kami ulus don ulus ni adat habatahon alai marhite ite uluson martamiak kami tu debata
asa gajang do uloson jala si torok rabu gajang mabarita gabe begion nami sakka muna dua torok mabarita horas begion nami siar rumah tangga muna baru. Jadi dio bapak tua dokom mahata nauli dokom mapasuna dengan tu bereta nauli mulai ate lo. Jadi dihamu laiku do tibotokku barjolo madok malate godang tutu ata alai bulu marjalan sude ulawanta mulai pagi do saya pertongan do terakhir sude do alani pasi-pasi di Tuhan gogo jojomu tu hami ula-ula mesti terus nengro do hami mangulu si berenami si Clara do hamu sinagada. Kiranya Tuhan memberkati kalian selamat menempuh samudra lautan air do kon tulang samudra alai di perkawinan ini pasti do ada masalah jangan do masalah odo manguluon kesempatan kita do jangan dong jual mana sempurna soanakin hatali romo nah sempurna hanya Tuhan ada kekurangan ada kelebihan alai ya mu mulus songono saling mengisi percaya dong berarti ada ibereku selamat menyebut baru kiranya Tuhan memberkati kalian songoni mah atas ya nami bando musik Raja Sitorus nengro mangulosi berenami. Raja Sitorus peparan di jatuh bejen naira saon nabong kalitahe dilupa julu na di hutan si bisa o napasogit tingot mahitape lamagarat tu sema pinaparna tu uluani tu parsapilape tuluan tu pang asahan na selatan labuhan batupe Raja Sitorus anak narok botol si Raja Pane masih Raja Dori anak si Paitonga malo marhaha burju marakipe si Raja Bontok ma anak siap muda asiat doi nanti hahanai Raja Sitorus baru di pasu-pasu barborupe burju Raja Nabi Sukala tu pantas marroha si bayan dame si bolas di roha Raja Parhata nanti sude ulau masai balgaro barita sempur manat museno tuna mardoga tubuh tiruan dodoh di paradaton Raja Sitorus aku Raja Sitorus ini luar biasa nih film party opui lu gobi Raja DL Sitorus gotok kang sawer deh roida Raja Sitorus anak narong dotolu si Raja Pane masih ani si Raja Dori anak si Paitonga malo marhaha burju marakipe si Raja Bontok ma anak siap muda hasiat doi nanti hahanai Raja Sitorus baru di pasu-pasu barborupe burju Raja Nabi Sukala tu pantas marroha si bayan dame si bolas Raja Parhata nang di sude ulau asai balgaro barita nada sopa marhula-hula nang elek barboru anak musero tuna mardoga tubuh tiruan dodoh di paradaton Raja Sitorus Raja Sitorus sudah raja Sitorus peparan di jatuh bejen naira saon namong kalitahe dilupa julu na di
Sopa marhula-hula nangelik marboru Manat musero tuna mardongan tubuh Di ruang dodohot di paradata Raja Sitarus Raja Nabi segala tumpat tas maroha Si bayat kami si boalas di roha Raja Parhata nanti sudah udah Masih belgado bari tanara Sopa marhula-hula nangelik marboru Manat musero tuna mardongan tubuh Di ruang dodohot di paradata Raja Sitarus Di ruang dodohot di paradata Raja Sitarus Raja Sitarus Torus Raja